我嚟啦！請收起你的溫柔，浮在水仙中的殺手。請收起你的風流，垂在鐘擺間的藉口。明白我始終必須遠走，但請不要為我憂愁。蝴蝶總比沙丘永久，但請相信我的荒謬，縱是真的不想遠走。明白我始終必須遠走，像我這永沒法解釋的蒼白，像永遠蓋着撲克，像永遠在轉圈圈的刻畫，一生不過全秋。像我這永沒法青春的生命，像永遠轉換佈景，像永遠在轉圈圈的花瓶，一生不過一聲，沒一刻可以安靜。請不要問我今後藏在死水中的缺口，請相信我的懇求，忘掉總比思憶永久。明白我始終必須遠走。Cucumbers hide in a leafy camouflage, popping out when you least expect, like a flasher in the park. The truth is, they all have an anal fixation. Watch it when you bend to pick them. It gets worse. Peas never liked any of it. They make you suffer for the sweet burst of green in the mouth. Remember the hours of shelling on the front steps, the ping into the basin, your mother bribing you with lemonade to keep you there, popping them open with your thumbs. Your tongue finds them clitoral as it slides up the pod. Peas are not amused. They have spent all their lives keeping their knees together. And finally, carrots. Carrots are fucking people. Permanent erection. They push deeper into the damp and dark. All summer long, they try so hard to please. Was it good for you? Was it good? Perhaps because the earth won't answer. They keep on trying. While you stroll through the garden thinking, carrot cake, carrots and onions in beef stew, carrot pudding with caramel sauce. They are fucking their brains out in the hottest part of the afternoon.
お湯を少しずつ注ぎ、コーヒーを2杯入れる。1杯は自分のため、もう1杯はここにいない人のため。寒がりだったからマフラーを巻いてあげればよかった。手袋を持たせてあげればよかった。何もないまま行かせてしまった。開墾の炎で沸かすのは冷たすぎる水。生は苦しく、死は優しい。そんなふうに思えば救われるだろうか。風の甘さや光の眩しさに気づかないふりをして。花が咲いて鳥がさえずり、誰かがいない春。感情のかけらが独り言になっていくらでもこぼれ落ちる。お湯はいつでも沸かしておこうよ。寒い人を温められるよう、すぐにコーヒーを入れられるよう。誰も帰ってこない日も。It always starts fast, then begins unwinding. A relatively straight shot right to the moon in freeze frame, as if you're almost at the point of being nearly ready. Abrupt shift as in, I'll catch you next time. Wipe that stare off your filmy inconsequence. Give me a rain dance, a walk around the projected parking structure, my indubitable loquacity, the ice machine next to the ice truck, Sunday morning chill. Mellow the way a lemon calls out your name in the dark, only it's saying Alice, and your name is John. Or then it's saying Paolo, but you hear it as hollow. Instrumental, that is, only in the name I find when the shooting's over and the bed limousines on the line. It comes to this, or it came to that, or I shoulda listened harder, or I heard too much. Just don't bet the ranch on the chance your horse will come in second. There is no place like a blue pipe on a blunt background. That would be a pony of a different stripe. Heaven doesn't ask and won't tell. Here on the ground, you have to make a lot of guesses, but even the most astute hunch don't change the course of all you've tried to push against. The fuel's not so much finite as tainted. Perception bows to the low person on totem's pole or forms a filter against chance encounters, meteoric ineptitude, undeniable resemblances. You don't got to be Plato to see the shadows on the wall, going where you think you go, coming from wherever you thought you'd come from. I go in fear of fear. But on the flip side of the coin, early risers cut short the night. Illusion is always 9/10 collusion and half wistful thinking. Take another look. There is no more collateral damage to that thought than to the beach when we wave breaks, to the beach when the wave breaks over it. The picture can say only what the words tell it not to, as in the Pope is in the silo, while the poetry boy redoubles his and her effortlessness. It's a running dope, or more kind to say, inept propositional. Where did you say you put the pliers? She's only this far from destiny, but they only sell one-way tickets. The wharf and the weft is beset by fits. And then it comes
to pass that the oblong is covered in shadows, as long as you both shall spill. Pinky's rule, this is what she told me. Φθινοπορεινό ρεφρέν. Όταν πέσουν και τα τελευταία φύλλα, θα επιστρέψουμε επιτέλους στον γνωστό οικείο χώρο μας, το πολύτιμο αυτό άσυλο που το εξαντλημένο σώμα άφησε ανολοκλήρωτο για τις ανάγκες μιας αναπόφευκτης γνώσης. Είναι δύσκολο, σχεδόν αδύνατο, να επιλέξεις και το επίθετο ακόμη που θα έδινε κάποιο νόημα σε αυτή την κενή ψυχρότητα, την ανέτεια θλίψη που απλώνεται αργά-αργά, σταθερά, διαβρώνοντας τις πιο κρυφές εσοχές της ζωής σου. Μια απλή φυσική χειρονομία ίσως να αποτελούσε το πρώτο βήμα, την αρχή μιας νέας απόπειρας, αν όχι τώρα, αν όχι σήμερα, αύριο δίχως άλλο. Η έλλειψη της φαντασίας, και αυτή ασφαλώς θα πρέπει να επινοηθεί, και το σκηνικό να στηθεί όπως ορίζουν οι οδηγίες στο χαρτί. Το πέτρινο σπίτι πρέπει να κρατηθεί, το βόλτο στον πραστινό δώμα, το ακριβό ανεκτήμητο παρελθόν σου, αυτό κυρίως, και το παλιό υπέρθυρο με τη γοργόνα, και η σικιά στον κήπο, και οι πικροδάφνες, και η ξερολιθιά. Όλα πρέπει να μείνουν. Όλα, για να φανεί το χάλασμα, το ρήγμα, η απουσία, για να εκτιμηθεί η προσπάθεια, η αποτυχία, το έργο. Ο φθινοπορεινός άνεμος που έδωσε υπόσταση σε αυτές τις λέξεις, σβήνοντας βία τη μεταφυσική τους λάμψη, γνωρίζει καλά το μυστικό που κρύβουν. Και εσύ άλλωστε που σκύβεις να μαζέψεις ένα ξερό φύλλο από το κεφαλόσκαλο, το φύλλο της πραγματικότητας, το εξαίσιο ποίημα του αληθινού. White ochres on concrete. Waking on my third morning in Ballet International, I found white ochres on the concrete floor. 6 or 7 of them, growing without stems or leaves or roots, arched above the foot of my bed. What do they mean, I wondered. Throughout my Saturday outing in Ayala with my Filipino friend. Sauntering through the green belts of Yuppie Pups, Designers Republic, bamboo gardens with carp in the ponds. At the museum, we walked through millennia of Filipino history. The Chinese, the Muslims, the Spanish, the Americans, the Japanese, and finally the Filipinos. The same old story played out almost to a cue on different soils in Asia. What happened 5 centuries ago, even 1 century before, could be forgiven, if not forgotten. But 20-odd years ago, my Filipino sister was not yet 30 when she joined millions on the streets. Soon after, I saw on television in America the murder of Ninoy Aquino stepping off the plane in Manila. As we stood among the sea of faces on film in the museum, tears came, and I understood what the white ochres on concrete meant. Detrás del pensamiento hay un palo quebrado, un palo que arrastró la corriente hasta los pies de la cama. Los vidrios son retratos donde los muertos preguntan por sus manos. Detrás de los espejos hay otra plantación erizada, hilos de fuego que pulsan las muchachas en coma. Un túnel lleno de semanas. Un túnel quiere decir túnel, lo que quiere decir cáncer.
invernadero y sed, bolsa marsupial, leche de oído, el hígado habla en las esquinas, un vino lleno de números, un saco de hojas secas detrás de la mirada, una bolsa de té, un ataúd repleto de ramas. Debajo de la edad están los años muertos, debajo de la luz los prismas resucitados. Un niño carga un puente que carga otro niño que no carga nada. El vacío es una enfermedad a la sangre, decanta como el óxido en las redes de pesca. En todos los armarios hay espectros, en los cajones manos desconsoladas. Las paredes las ha rayado nadie. El otoño tiene muchos nombres. Detrás del pensamiento yo sé quién es nadie. رأيتهن هن ووجوههن الزرقاء المموهة هن والكدمات المخفية بين سيقانهن هن وكلماتهن الخرساء وأحلامهن المسجونة هن وابتساماتهن الواهنة وأيديهن المرتجفة. رأيت تلك النساء يعبرن الشارع كأرواح حافية الأقدام يلتفتن إلى الوراء خائفات أن تلحقهن أقدام العاصفة. سارقات القمر يعبرن متنكرات بنساء عاديات لا يثرن الشبهات سوى لمن كان مثلهن. House of thieves. I live in a house of thieves. They steal my toast. They steal my time. They steal my mornings and they steal my nights. They steal the best of me and they steal the worst until I do not know how much is left of me and what it's any good for. But I'd be no other man than this looted self, blessed by theft, this harbor for love's worst scoundrels. On disappearing. I have not disappeared. The boulevard is full of my steps. The sky is full of my thinking. An archbishop prays for my soul, even though we met only once, and even then, he was busy waving at a congregation. The ticking clocks in Vermont sway back and forth as though sweeping up my eyes and my tattoos and my metaphors, and what comes up are the great paragraphs of dust which also carry motes of my existence. I have not disappeared. My wife quivers inside a kiss. My pulse was given to her many times in many countries. The chunks of bread we dip in olive oil is communion with our ancestors who also have not disappeared. Their delicate songs I wear on my eyelids. Their smiles have given me freedom, which is a crater I keep falling in. When I bite into the two halves of an orange whose cross-section resembles my lungs, a delta of juices bursts down my chin and like magic makes me appear to those who think I've disappeared. It's too bad war makes people disappear like chess pieces and that prisons turn prisoners to movie endings. When I fade into the mountains on a forest trail, I still have not disappeared, even though its green facade turns my arms and legs into branches of oak. It is then I belong to a southerly wind, which by now you have mistaken as me nodding back and forth like a Hasid in prayer, or a mother who has just lost her son to gunfire in Detroit. I have not disappeared.
In my children, I see my bulging face pressing further into the mysteries. In a library in Tucson, on a plain above Buenos Aires, on a field where nearby burns a controlled fire, I'm held by a professor, a general, and a photographer. One burns a finely wrapped cigar, then sniffs the scented pages of my books, scouring for the bitter smell of control. I hold him in my mind like a chalice. I have not disappeared. I swish the amber hue of lager on my tongue and ponder the drilling rigs in the Gulf of Alaska and all the oil-painted plovers. When we talk about limits, we disappear. In Jasper, Texas, you can disappear on a strip of gravel. I am a life in sacred language. Termites toil over a grave, and my mind is a ravine of yesterdays. At a glance from across the room, I wear September on my face, which is eternal and does not disappear, even if you close your eyes once and for all, simultaneously, like two coffins. Marcias umkreist. Weiter nach ist als rassle, als käme die Atmung in Gang und den Rand entlang knacken, ja platzen die Kapseln, die Samen, sie spritzen, sprühen tiefer vom Wassersaum ab, übers Land. Davor säumt die Zunge den Gaumen, im Zischeln, im Girren, im Trillen, in der Hitze verwischt sie, geschnittenes Gras, sich durchschwirrt sie ein Echo, den Wind. 下降。下降仪式里，燕子的试探性，有时也会是盘旋中军舰鸟渡海的试探性。而依旧煤气厂试探着飞临了。所谓晕眩，是轰鸣和意外勉强的委婉语。在扇形田野，它再一次减速；在更加壮丽的扇形海畔，它站稳了脚跟。两只锃亮的不锈钢巨罐将成为乳房，喂养火焰、就业率，喂养三角洲意识空白的强包理想。于是有人从铁烟囱滑落，像一面解除警报的旗。他走出煤气厂，身份中混合着末世子孙和大经济新生儿灼痛的血。他脑中的视域仍在半空，燕子和军舰鸟为即将到来的大雨而欢聚的蜻蜓啊蜻蜓。他顺着坡道缓缓向下，走进较为浓郁的绿色，被迫收缩。乡村在更低处，在那里失眠是悲哀和期望含混的委婉语。Упование сыроежки. Эпиграф из Бодлера. Рой мух на падале шуршал, как покрывало. В насекомых тучах зудья нытья, с кузовком по ельнику я кружился. Весь в жуках и мухах, как будто я, невзначай скопытившись, разложился. Перевод есть образ и знак потерь. Грустный символ поствавилонской эры, пусть антропоморфно, я был теперь бойкой иллюстрацией к стихам Бодлера. Как в любых блужданиях последних лет, поначалу казалось, спасения нет. Но хотя ни мох, ни тенек, ни слизни не спасли вот этот конкретный гриб, повторяя просековый изгиб, промелькнула бабочка из прошлой жизни и сказал сыроежковой Иезекииль:
Вот я видел, как вплоть облекается гниль, в чащах правды над елками греясь, над болотом яснела и хмурилась мгла, между кочек в чернике краснея росла сыроежка, лучась и надеясь. Receita para fazer o azul. Se quiseres fazer azul, pega num pedaço de céu e mete-o numa panela grande que possas levar ao lume do horizonte. Depois, mexe o azul com o resto de vermelho da madrugada até que ele se desfaça. Despeja tudo num bacio bem limpo para que nada reste das impurezas da tarde. Por fim, peneira um resto de ouro da areia do meio-dia até que a cor pegue ao fundo de metal. Se quiseres, para que as cores se não desprendam com o tempo, deita no líquido um caroço de pêssego queimado. Vê-lo-ás desfazer-se, sem deixar sinais de que alguma vez ali o puseste, e nem o negro da cinza deixará um resto de ocre na superfície dourada. Podes então levantar a cor até à altura dos olhos e compará-la com o azul autêntico. Ambas as cores te parecerão semelhantes, sem que possas distinguir entre uma e outra. Assim o fiz, eu, Abraão Ben Yudá Ibn Aim, iluminador de Lolé, e deixei a receita a quem quiser algum dia imitar o céu. This poem is called Lilac. Early morning, the lilac quivered, threw out a track of fragrance to the street, pervasive, watery sweet. The choreography of water, the drift of scent caught at, swirling away and blown back, was the cunning of the lilac. She bristled sweetness, arched like a girl. A bullfinch perched on her crown, immaculate in his feathers. His weight bothered the lilac. She bent a little, her small tent of pleasure collapsing inward with a swaying. I cannot myself. To come to this country, my body must assemble itself into photographs and signatures. Among them, they will search for me. I must leave behind all uncertainties. I cannot myself be a question. 화장을 하며 입술을 자주색으로 칠하고 나니 거울 속에 속국의 공주가 앉아있다. 내 작은 얼굴은 국제 자본의 각축장, 거상들이 만든 허구의 드라마가 명실공히 그 절정을 이룬다. 좁은 영토에 만국기 펄럭인다. 금년 가을 유행색은 섹시 브라운. 샤넬이 지시하는 대로 볼연지를 칠하고 예쁜 여자의 신화 속에 스스로를 가두니 이만하면 음모는 제법 완성된 셈. 가끔 소스라치며 자신 속의 노예를 깨우치지만 매혹의 인공향과 부드러운 색조가 만든 착시는 이미 저항을 잃은 지 오래다. 시간을 손으로 막기 위해 육체란 이렇듯 슬픈 향을 찍어 발라야 하는 것일까? 안간힘처럼 에스텔로더의 아이라이너로 검은 철책을 두르고 디오로 한 방울을 귀 밑에 살짝 뿌려 마무리한 후 드디어 외출 준비를 마친 속국의 여자는 비극 배우처럼 서서히 몸을 일으킨다. 盂蘭夠話
熱風沉滯時而往復如老搖曳，電波像猶如隱隱跟隨至下一站，莫名聲波印證年華點滴流逝，車窗如手機可時刻缺電而暗淡。小鳥含帶樂枝引列車駛入都市，話語如燈火起落伏暗漸明亮，一切生機握不住它燒漲的軌跡。列車站住，靜候小鳥流珠思量。滿地繁華錯認已見作新廢墟，孩童高唱的啞鈴聲聲掩藏了前人孜孜留下的一步一絲憶。城市空蕩，我們憑什麼去思念？如蘭向晚，新軌親線而故里，共話城市空餘的凄切救命節。Okay, thank you. Wyjście. My, zarażeni, musimy stale ponawiać wyzwanie. Inaczej znikniemy. Wchłonie nas ciemna noc, jeży i mrówek. Przerośniemy pleśnią i wsiąkniemy w grunt. My, zarażeni, musimy stale ponawiać wyzwanie. Wpuszczać w siebie to zabójcze morze, bo trudno uwierzyć w pustkę, której nikt nie widzi. Trudno nie szukać, choćby po omacku. Kimkolwiek jesteś, podaj mi swój głos. Kimkolwiek jesteś, podaj mi swoje ciało, języka i dnia. Proszę, wyciągnij dłonie, dotknę cię lekko jak czas. Kimkolwiek jesteś, podaj mi swoje ciało nocy, zliżę sól z twoich chłodnych powiek i zobaczysz świat. My, zarażeni, musimy wszystko zaczynać od nowa, więc pozwól, że ukocham twój mrok, co w tobie rośnie, niech we mnie zakwita, a owoce tych kwiatów niech ciebie nasycą. Kimkolwiek jesteś, biorę cię ze sobą, popatrz, tu jest droga, a tu nie ma mapy. أجمل ما تكون أن تخلخل المدى والآخرون بعضهم يظنك النداء بعضهم يظنك الصدى أجمل ما تكون أن تكون حجة للنور والظلام يكون فيك آخر الكلام أول الكلام والآخرون بعضهم يرى إليك زبدا وبعضهم يرى إليك خالقا أجمل ما تكون أن تكون هدفا مفترقا للصمت والكلام الفضاء مدى يتضاءل نافذة تتناءى والنهار خيوط تتقطع في رئتي وترفو المساء صخرة تحت رأسي كل ما قلته عن حياتي وعن موتها يتكرر في صمتها مغلق باب بيتي والظلام لحاف قمر شاحب حامل في يديه حفنة من ضياء عجزت كلماتي أن توجه شكري إليه أغلق الباب لا ليقيد أفراحه ليحرر أحزانه أتوقع أن يأتي الموت ليلا أن يوسد أحضانه وردة تعبت من غبار يغطي جبين السحر تعبت من زفير البشر من يريني كوكبا يمنحني الحبر لكي أكتب ليلي بعد أن مزق الشعر ثوب الزمان صرت أدعو الرياح لأهديها لتصير يداها إبرا كي تخيط بأشلائه
المكان. لا تموت لأنك من خالق أو لأنك هذا الجسد، أنت ميت لأنك وجه الأبد. زهرة أغوت الريح كي تنقل الرائحة، ماتت البارحة. تعبي يرقد عصفورا، سأبقى مثل غصن، لن أبوح الآن، لن أوقظه. خالق يأكله الخلق، بلاد في الدم الدافق من أشلائها تختبئ. إنه العصر الذي يبتدئ.さようなら。私の肝臓さんよ、さようならだ。腎臓さん、膵臓さんともお別れだ。私はこれから死ぬところだが、傍らに誰もいないから君らに挨拶する。長きにわたって私のために働いてくれたが、これでもう君らは自由だ。どこへなりと立ち去るがいい。君らと別れて私もすっかり身軽になる。魂だけのすっぴんだ。心臓さんよ、ドキドキハラハラ迷惑かけたな。脳髄さんよ、よしないことを考えさせた。目、耳、口にもチンチンさんにも苦労をかけた。みんな悪く思うな。君らあっての私だったのだから。とはいうものの、君ら抜きの未来は明るい。もう私は私に未練がないから、迷わずに私を忘れて泥に溶けよう、空に消えよう。言葉なき者たちの仲間になろう。20億光年の孤独。人類は小さな玉の上で眠り起き、そして働き、時々火星に仲間を欲しがったりする。火星人は小さな玉の上で何をしているか僕は知らない。あるいはネリリし、キルルし、ハララしているか。しかし時々地球に仲間を欲しがったりする。それは全く確かなことだ。万有引力とは引き合う孤独の力である。宇宙は歪んでいる。それゆえみんなは求め合う。宇宙はどんどん膨らんでいく。それゆえみんなは不安である。20億光年の孤独に僕は思わずくしゃみをした。どうもありがとう。就做
是你的自由。我想后却没后。